இந்த பாப்பா குழந்தை அம்மா யாரு? கை தட்டுங்க. மழைக்கு எங்க போய் தங்குறீங்க? நான் நாளைக்கு வரேன். நாளைக்கு இங்க பாரு. அதான் ராஜா மாதிரி ஆயிட்டேன். சூப்பர். At 12 by 9, this is going to help homeless people who are there living on the bridges side. There are little kids, so this is going to help a lot. If you can do it in your place, please do reach out, buy such tarpaulin and help people who are without homes. This is Dean Walter from God's Feeding Bowl. கோயில் சின்ன பிள்ளைங்கன்னா நல்லா படிச்சு கலெக்டர் ஆகி போலீஸ் ஆகி நல்லா படி சரியா.